kozaları sıcak suya atacağız. Ondan sonra uçlarını bulup mancına saracağız. Mancınıktan sonra çile halinde çıkan ham ipeği büküme, işte boyaya, aktarmaya, katlamaya götürüp bu şekilde ipliğin üretimi başlayacak. Bizim için diğer önemli alan ipekçiliğin ve dokumacılığın en küçük yaştan itibaren ilgi duyan, merak eden her nesile aktarılmasını sağlamak. Asıl amacımız bu. Müşterilerimiz ipek yerine diğer sentetik ürünleri tercih ediyorlar. Nedeni şu da pratik olarak görüyorlar. Yıkaması, işte onların işte bakımı falan biraz daha kolay olduğu için genelde o tarz ürünlere yöneliyorlar. Öbür tarafta ipek biraz bakımı zor bir ürün. Özel, hassas bir ürün. Elde yıkanması gerekiyor. Benim düşüncem devam edecek diye düşünüyorum. Olması gereken de bu. Çünkü kadim, tabii yani bizim öyle bir kaygımız azalsa da yine kopmayacak, devam edecek. Yani çünkü her zaman ipeğe talep olacak. Doğal bir ürün. Altı nasıl talep varsa ipeğe de talep olacak.